សួស្តីទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ចប់កម្ពុជាក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងលើកយកទម្រង់ CV ថ្មីមួយទៀតដែលមានភាពទាក់ទាញហើយមានប្រសិទ្ធភាពដោយសារតែយើងដឹងហើយថានៅពេលដែលយើងដាក់ CV ទៅធ្វើការអ្នកដែលត្រួតពិនិត្យ CV របស់យើងដើម្បីដាក់យើងទៅ shortlist ក្នុងការសម្ភាសន៍បន្ទាប់ហ្នឹងគឺគេអត់មានពេលច្រើនទេតាមការសិក្សាគេប្រើពេលប្រហែលជា6វិនាទីក្លែកមើល CV របស់យើងអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេក្លែកមើលហើយគេមើលឃើញថា CV របស់យើងរៀបចំបានសមរម្យមើលទៅវា professional គេអាចនឹងមើលបន្តទៀតបើសិនជាបទពិសោធន៍ឬក៏ចំណេះដឹងរបស់យើងវាត្រូវជាមួយការងារហ្នឹងគេនឹងដាក់យើងទៅវគ្គសម្ភាសន៍បន្តទៀតប៉ុន្តែបើសិនជា CV របស់យើងវាមើលទៅវាពិបាកមើលព័ត៌មានអត់គ្រប់ជ្រុងជ្រោយការរៀបចំវារញ៉េរញ៉ៃផ្សេងៗអញ្ចឹងគេអាចទម្លាក់ application របស់យើងចុះហើយមានន័យថាគេមិនឲ្យយើងទៅវគ្គសម្ភាសន៍បន្តទេអញ្ចឹងហើយបានជា CV របស់យើងវាហាក់ដូចជាអ្នកណំសារអញ្ចឹងវាបង្ហាញវាដាតួតំណាងឲ្យយើងជាបេក្ខជននឹងថាយើងជាមនុស្សបែបណាបាទដូចថាគេអាចមើលទៅលើ CV ហើយជាទូទៅគេអាចនឹងវាតម្លៃមកអ្នកដែលដាក់ CV នឹងម្ចាស់ CV នឹងអញ្ចឹងបើសិនជា CV របស់យើងអញ្ញែញ៉ៃក៏គេអាចវាតម្លៃថាយើងជាមនុស្សមិនយកចិត្តទុកដាក់ជាមួយការងារជាមួយអីហើយគេក៏អត់មានពេលច្រើនដើម្បីអានបន្តទៀតដែរអញ្ចឹងវាអាចបាត់បង់ឱកាសដូច្នេះហើយដើម្បីកុំឲ្យបញ្ហានេះកើតឡើងធ្វើឲ្យយើងបាត់បង់ឱកាសយើងត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការសរសេរ CV អញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំលើកយកទម្រង់ថ្មីមួយនេះមើលទៅវាស្រួលមើលហើយមានពណ៌អី professional ហើយពណ៌មានរៀបចំបានត្រឹមត្រូវ CV នេះអាចប្រើបានទាំងនិស្សិតហើយនិងអ្នកដែលមានបទពិសោធន៍ហើយក្នុង CV នេះខ្ញុំដាក់ជាបទពិសោធន៍របស់អ្នកធ្វើការធនធានមនុស្សបាទអញ្ចឹងបើសិនជាយើងជានិស្សិតអាចផ្លាស់ប្ដូរការសរសេរតាមនឹងទៅមុននឹងចូលទៅមើលរបៀបសរសេរ CV ជាលម្អិត detail ថាតើគេសរសេរយ៉ាងម៉េចគេដាក់ពាក្យពេចន៍យ៉ាងម៉េចបាទប្រើពណ៌យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងយើងមើលពីទម្រង់របស់ CV នឹងបន្តិចសិនអញ្ចឹងក្នុង CV នេះគឺខ្ញុំធ្វើតែមួយទំព័រទេណាបាទតែមួយទំព័រទេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមានបទពិសោធន៍ច្រើនយើងអាចសរសេរធ្លាក់ទៅដល់ពីរទំព័រក៏ได้ដែរដោយសារ CV ដែលល្អអាចត្រឹម1ទៅ2ទំព័របានហើយកុំឲ្យវែងពេកហើយខ្ញុំបែងចែក CV នេះជា2 column អញ្ចឹងឥឡូវគេនិយមប្រើជា2 column អញ្ចឹងដែរបាទខាងនេះគឺ column ទី1នេះគឺយើងប្រើ background ពណ៌ខៀវរៀង //នេះបាទកុំឲ្យពណ៌មុតពេកណាបាទហើយខាងស្ដាំនេះ background ពណ៌សយើងធម្មតាបាទហើយយើងមានរូបថតដាក់ខាងនេះមកបាទយើងមានអបោមីយើងនឹងទៅចែក detail ទៀតហើយយើងមាន contact ព័ត៌មានទំនាក់ទំនងយើងមាន professional skill ហើយយើងមានជាភាសាហើយដល់ពេល column ខាងស្ដាំនេះយើងមានឈ្មោះយើងមានមុខតំណែងដែលយើងស្វែងរកហើយយើងមានជាបទពិសោធន៍ការអប់រំវគ្គ training ជំនាញ computer ចំណងចំណូលចិត្តហើយនឹង reference អ្នកធានាអញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលអំពីការតុបតែងតុបតែងពណ៌គេប្រើពណ៌ខៀវហើយ background ខាងនេះពណ៌សហើយខាងនេះពណ៌រៀងខៀវដែររៀង slate អញ្ចឹងកុំឲ្យពណ៌មុតពេកយើងកុំប្រើជាពណ៌លឿងពណ៌ក្រហមអីខ្លាំងខ្លាំងពេកពណ៌ល្មមហ្នឹងបាទហើយគេប្រើមានជា icon ណា icon អញ្ចឹងឧទាហរណ៍បទពិសោធន៍យើងប្រើ icon មានជា valley អញ្ចឹងមកណាបាទហើយ education យើងប្រើ icon ជាមួកទទួលសញ្ញាបត្រអញ្ចឹងទៅបច្ចេកវិទ្យាសិក្សាហើយ training យើងប្រើជាអំពូលអញ្ចឹងទៅអត់អីទេស្រេចតែយើងទេដាក់ទៅឲ្យស័ក្តិសមហើយវគ្គ computer ហើយចំណងចំណោទចិត្តយើងប្រើជាបេះដូងអញ្ចឹងទៅអ្វីដែលយើងស្រឡាញ់អានេះជាការ creative ខ្លួនឯងហើយ reference គឺជាអ្នកធានាបាទយើងប្រើរូបមនុស្សអញ្ចឹងមកហើយយើងមើលខាងនេះវិញលេខទូរស័ព្ទអីគេប្រើជាទូរស័ព្ទគេប្រើជាសូមសបតសម្រាប់អ៊ីមែលផ្ទះនេះគេប្រើជា location របស់យើងណាបាទហើយបើភាសានេះវិញគេប្រើជាផ្កាយផ្កាយជំនួសឲ្យការប្រើ good អីចឹងអូខេឥឡូវយើងចូលទៅមើល detail តែម្ដងរបៀបសរសេរតែម្ដងនៅក្លឹមខាងឆ្វេងគឺយើងមានរូបថតអញ្ចឹងការសរសេររូបថតវាមាន2ជម្រើសយើងអាចថតបែប professional បែបនេះយើងមានអាវធំមានអីហើយយើងថតជាចំហៀងឬក៏មុខយើងរៀងញឹមអីចឹងក៏មិនអីដែរសម័យឥឡូវគេលក្ខណៈថាគេបដូរមកបែបហ្នឹងវិញហើយ
ấy kìm sao chỉ phở chỉ rút thọ để dùng bật cá đó nè anh chẳng việc ban để dùng chỉ còn sợ chẳng còn tham mưa máu việc hạ đồ chỉ răng luôn mục hiểm Syria mình sao chỉ nhầm sao chỉ ấy chẳng và tạm cùng một nhóm cụ đó đồ màu là biệt này bên màu việc mới tới more friendly professional relax dùng mới tới hai nước khẩu một thọ đang dùng được sẽ làm pickle dương ở bao mì chẳng dùng hai loại pickle dương trong đấy đã I am flexible, reliable, self-motivated, hardworking person with 3 years experience. Anh chẳng bảo là nhóm bọt rác. Khi nhóm chưa mở nốt mình phía bọt ban, chưa trẻ ban, tục chất ban. Hay chưa mở nốt đài miền ca, lực tức chất của anh, không bằng bằng thuốc ca. Hay miền bọt bị sao bày cho nắm, tự lực phần này recruitment, mình thấy chưa được bọc lực, phê rô. Phần này thuốc bạc khái, hay năng bò rổ xô, hay năng insurance mình này thả tình yêu rạp rộng ai cái chút bởi sao tầng ổn màu bì sản bản phần này financial industry mình được chỉ tình yêu kia Christian micro hành vật thọ MFI nâng plus I have practical experience in general administration hay tổng biết kia thả kia mình bởi vì sao kháng phần này admin dưới tụ tờ hay kia cơ bông đã xoay rộp bà giá cả càng nghe đài mình cặp lạp đô mà đi thang bà giá cả càng nghe đài ọt tà đài đài nè nằm mây ở kia nó chặt lén hay đẹp lọc luôn kìa bà cái này chẳng nơi cầu một thọt ấy cứ kia rồi xe ông bị luôn kìa tích màu nằm bây ai nẹ đài bà nập xì bì bò dưới nó kìa mưa tới chia summary chia ở vây mô đài lưu bị luôn dương bà thay dương chìa mà nó bị mạch không răng thư ca ấy bọt bì sao đấy dương tư xe clay clay hai lái tài tài trong nó trong khăn khăn mà này nè mà cũng được xây detail khoảng phía thế chẳng dương ai hiện detail này cái này của bạn này phần này cái này dương sẽ highlight mình tích bạn này chẳng kì cái lấy máu kì khử nha dương chìm luôn biếm này dương miền gọi bị sao đang mất hay dương trong bàn ấy ok và chẳng nâng ở bào mì bà sân dưới á dương cũng được xây tích màu hay nhầm chưa ta bà sân dưới dương là vẻ chìa nẹ đảm biến bọt bị sao đấy cũng đã đạt tờ bà sân dưới con sắc có trở đại đại phần tay bờ sân chia của bạn lặng với ai skip lại năng của bạn này mày để tay bờ sân chia sổ xây bán lò và thôi mới tiếp contact cứ chiếc bóng miên tùm nẹ tùm nồn chẳng có nực không bóng miên tùm nẹ tùm nồn miên lây tù sẵn lây tù sẵn nếch chung đạt tùm này anh tế chẳng bờ sân chia dương miên bì xái dương phật slạc mà xôn là bì slạc xôn cả một bấy hay lệ mà nế bờ sân chia lệch năng chia lệch cú nè bờ sân chia lệch ọt cú đấy dương đạt xôn là bì lệch mùi bì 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 son càng bấy mùi bấy mùi phèm của mùi chẳng màu và hay icon vía dương phở chỉ icon tủ sạp tổng tiết email dân dương phở chỉ icon xôm giả bót hay anh ấy lệ tiết này cứ chỉ xài thàn bạch cho bón á chỉ biến tiết lệ plur và sẵn cặp khăn chẳng màu crong chẳng màu á chỉ detail xài thàn detail bọt dương và hay nếu trong phần mềm này tầm nào này cứ dùng miền professional skill rồi có những các cái hạt skill set chẳng skill này dùng ban một phí bọn sao nông ca thuốc ca rồi có vậy thì dùng trẻ phí ca riêng sâu đấy xem xin và thôi kì skill dùng mình là kì mình chùm nên tầm này tầm nào để mình sẽ tập hiếm chẳng teamwork open-minded adaptability problem solving dân chùm nên tầm này tầm nào và chẳng cái sao CV bao dương chỉ là về supervisor hay chỉ là miền bọn bị sao đây chẳng skill set bao dương có thử tôi sẽ ở C đây và chúng nên tâm nhận tâm nồng teamwork dân bên này ta dương ai build team mà và hai dương chỉ mình được bạc chất open mind deep hay adaptability bên này ta dương ai sầm rộp sầm rùa tới năng ca plap đồ robot thả bàn rồi có environment xem xanh bàn hay problem solving dân dương trẻ vị trí xa nó cao đọc sai bằng hà chẳng những ai sẽ say bản thân thì dương trên này sắt thì mình communication teamwork open minded flexibility willingness to learn chẳng bằng chẳng vì dương ta say skill set rồi có professional skill nó ao si cho muốn level bao dương chẳng bản thân là kia lại cái đó management ấy chẳng kia ta say máu phía trên chỉ strategy gì ấy mình và toàn một tiết cứ language phía xa chẳng được con ông phía xa đi cứ miền phía xa cầm lại bao dương hay năng phía xa bao tiền chúng tôi tới cái đặc biệt sao cái lừa kì chúng biệt sao cái ai cài pram lừa pram chúng ở anh ấy chấm nua đòi cho xe chỉ cái good rồi có excellent chúng khi tôi xe chỉ cài bình làm bài viên lại cái này chỉ vi số lại cái này chỉ mưa tới vi dù và hay miền phía tiện
và visa ăn lề chẳng dương ban phẩm hàn ở đó visa ăn lề dương ban tầm buôn lửa pram rồi cột pram lửa pram mới tam kiểm chế sản hay bản thân thì dương chạy màu visa tiết dương phần chẳng màu Chinese chẳng nữa và rồi cột Japanese đẹp xem xem chẳng được không tìm ra bài cho bón dương miền visa cái máy visa ăn lề thời tầm miền ấy hay visa bắt đầu tiết bản thân thì miến lọ phép khai dương của ban buôn tam năng đài chẳng cần lập cần lâm càng phế đối với các lâm khang chuỗi dùng miền rụp thoát dùng miền ở bao mỹ dùng miền bỏ miền tầm nhẹ tầm nón dùng miền professional skill hay năng dùng miền pizza lấy dùng miền các lâm khang sẽ làm bình các lâm khang sẽ nắm dùng đặt cho mua dùng bình dáng dùng phần mister rồi còn miss hay sóc đà ra dáng cho mua dùng bình ta cố dùng phần thông tầng ngõ màu is ok nắng số chỉ capital letter số thông tầng ngõ màu hay đà ra màu dáng anh chỉ việc ca creative bọc kề mister cái phần bỏ hiện khăm màu bọc hay hay chơi tính máu ai đã bị sốc đá cái bờ bọc kêu như màu ai HR administrative supervisor anh ấy cứ chỉ ấy, cứ chỉ một đồng này là dương cấp vùng tài xoay rộp và anh chăng dương đại anh chăng của ban rồi của dương đại seeking HR administrative supervisor của ban rồi nè các cái bờ apply for như thế này và hoạt bằng hà bờ ấy bờ từ rồi cô dương khít về chết của bà này cái anh đăng tha chỉ một đồng này là dương xoay nhớ rốt rồi cô một đồng này đại dương qualify ai thuộc bàn miền smart biết ai thuộc bàn bật bị sao chắc dương mở hai đấy bàn chỉ cái phở chung mua potion hay đừng dương đã bật bị sao tạm rồi đưa ra biết khác dương đăng hải là cái đại kỳ mơ CV dương cứ kỳ mơ bật bị sao hay năng cạo brum hay năng chụp niệm xem xét tạm khẩu tiền chúng không xin biết cái chọn ao bọt bị sao nơi lừa kế nè và chẳng bằng mua một đồng này hết đã bọt bị sao cho tạm đòn cùng nón viết là bây ở bọt bị sao nó việc lịch thô việc tránh máu mưa tới bị chạm khửng và chẳng cùng nón bọt xin biết những cư chẳng bằng cái nào bọt bị sao nơi bị lừa education nơi bị lừa ai xin xin tiếng ngon bên toa pì chung mua chẳng dùng mưa đặc biệt sẽ chẳng dùng phở icon môi máu hay dùng cúp bắt toa và bắt toa này dùng phở phò hẹn bắp hè chẳng nào và những sẽ thay experience hay experience ấy cứ dương đã experience patch bón nở lỡ hay experience môn môn được không chắc một dân dương miễn bay cái lãi dương phở bay bullet mà anh hiện mà chậm nói những cái hàm bullet chắc anh đi cứ cái miễn tài pi bật vì sao thế chắc bật vì sao thì mỗi cứ cái thứ chỉ HR administrative assistant chắc kịp chấp làm càng như cái móc cái thứ chỉ HR admin assistant làm đó hay thua nơi cầm hôn nè, cầm hôn ABC Microfinance PLC và hay rời dạp đi bị khai mối đọc khai bầm buồn bị bòn đọc bầm bẩn càng gặp này cứ chia các đồ tù có trời bọc kì kì chui thua càng này personal filing bộ sổ so, private insurance và group growth thử lưu xong rẻ prapra nông kai lai stationery nâng hay nâng chui mưu thử lưu attendant bọc bọc lực chẳng một năm nay chung cầm hôn rồi có tham ban để kết thúc cá rồi dẹp bì để kết thúc cá dẹp bì dừng đặt khái khái hay chăn màu hay năng can được thua có tới để kết chuỗi thua hay bắt đầu mà tiếp càng yên ấy anh ấy cái ban là ứng đồng này nè P assistant một chị HR admin officer chẳng đối giải nhưng mà này kết thúc là cầm hôn từ đài chẳng kết thúc là ABC PLC từ đài hay cái chấp đam bị khai đọc bị bọn đọc bớt hoặc đọc bạch bọn đối giải bị môn máu cái thua thầm khai bổng bốn vì bọn đọng bật nè và dân khai thua khóa trai bỏ kế cái đã cho cho mà handle recruitment mình thấy là cái thua khóa trai từ lưu phần này chủ được bộc lực chẳng mình cái assistant để cái kì ngay ta kì hiện independent đấy và ấy cái thua payroll và đợi cuốn kế hay cái cổ nơi thua personal filing đấy hay năng cán bộ sổ so hay năng tên đi rạp đồn căn càng ghi admin task nâng miền một năm nay miền chung một bán hay nâng miền cả tù khổ trời cả tù khổ trời những ai phở chỉ trey trey của bạn này bởi sân dương miền trở nó này những ai phở anh chạy và những ai phở anh chạy máu và dẫn này bởi sân dương miền trở ok và bản tay nông lý đưa ra việc thử tới vì hìa đọc bì đồng bộ chẳng bản gì khi nhóm thử của bản này tờ chẳng ảnh sài lừa chủng rửa bỏ dưỡng tì mình chẳng bài thả thật thật vừa đôi năng này ok chẳng đi cứ chia rộng biếp số C bọn bí sao ai
ហើយនឹងដាក់បញ្ញាបត្របន្តែពីខ្លះយើងអាចដាក់ថាបញ្ញាបត្រឬក៏អនុបណ្ឌិតអីឡើងទៅមុននឹងចូលមកដល់ high school បញ្ញាបត្ររឬក៏អនុបណ្ឌិតទៀតមកហើយចឹងបើសិនជាយើងជាយឹមទៅសេអោយវែងពីខ្លះវាទៅជារឿងដែលអេណយអ្នកដែលបណ្ឌិត CV របស់យើងវិញមើលទៅវាគួរឲ្យធុញវិញណាបាទអញ្ចឹងយើងអាចដាក់ថាបញ្ញាបត្របន្តែពីខ្លះ
បាទ skill របស់យើង highlight តិចមកភាសាយើងប្រើមានលក្ខណៈ visual ឲ្យស្អាតទាក់ទាញតិចមកហើយខាងនេះយើងមានឈ្មោះមានមុខតំណែងដែលយើងចង់បានមានបទពិសោធន៍បាទលក្ខណៈជា bullet ចឹងមកមាន icon មានអីជារូបតំណាងអីឲ្យវាទាក់ទាញមានការអប់រំមាន training computer interest ហើយនឹង reference អញ្ចឹងចំណុចមួយមួយខ្ញុំបានទៅចែកកាត់ខ្លះខ្លះដើម្បីកុំឲ្យវីដេអូវែងពេកបើសិនជាមានសំណួរសូមសរសេរក្នុង comment ខ្ញុំនឹងឆ្លើយគ្រប់សំណួរទាំងអស់នៅក្នុង YouTube ហើយបើសិនជាមិនទាន់បានចុច subscribe ទេសូមជួយចុច subscribe ដាក់រូបកណ្ដឹងម្នាក់មួយផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូល្អៗពី Job Cambodia នៅពេលខាងមុខទៀតអូខេអរគុណច្រើនជួបខ្ញុំនៅក្នុងវីដេអូក្រោយៗទៀត